Question with verb to be am is are. Verb to be plus noun. In this case, the word man te or man ought is used. For example, are you Cambodian? អ្នកគឺជាជនជាតិកម្ពុជាមែនទេ or អ្នកគឺជាជនជាតិកម្ពុជាមែនអត់ Are you a teacher? អ្នកគឺជាគ្រូមែនទេ or អ្នកគឺជាគ្រូមែនអត់ Verb to be plus adjective. In this case, the word te or ought is used. For example, are you happy? អ្នកសប្បាយទេ or អ្នកសប្បាយអត់ Are you hungry? អ្នកឃ្លានទេ or អ្នកឃ្លានអត់ Is she pretty? នាងស្អាតទេ or នាងស្អាតអត់ Keywords: teacher គ្រូ happy សប្បាយ hungry ឃ្លាន pretty ស្អាត